Siate sungah pilem service kei bekin a ngah kha hi zen hampha mahmah kei ve mah. A lem lote zong amah ut thu a lem lo hi inah kei pulpit luah ding Topan deih cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kumbul paninah, January kha kumbul paninah November kha ciang dong nupite service biakpiakna a nunung pen zong hi kha mai ding. Tua kawmkala haksatna tampi tak kikala omin, himah ta se leh tuni oplum thei inah a hunte kipelh lo inah hong zatpih a nungta Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Cianginah nupi makaite, pilem makaite tawh lungdam ka ko nuam. Hong hopih kei henla hong ci kei le zong amau thu hi inah, ahi zong kei hong cih tak cianginah kei zong tawzang takinah awzang takinah ka na mang ahi cih kong gen nuam hi. Tuni i thulu ding pen na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na Pasian keima Pasian hi ding hi, cih pen i thulu hi. Ruth a lian 1 a neu 16. Ruth Lai Siangtho a lian 1 a neu 16. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cihleh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Topa thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah. Topa lungdam ing. Na nasempa pulpit nong luahsak a, pilem department nupite makaihna nuai-ah, aw Topa, kum khat le kum khat kibing letin kumbul panin November kha Topa tuni, aw Topa, 27 nitak ciang dongah, aw 26 nitak ciang dongah hong tonpih a, tunin biakpiakna Topa hong luisak a nungta Jesu Pasian na tungah lungdam kong ko uh hi. Tunin Topa na Pasian keima Pasian hi ding hi cih bulphuh inah Topa na thute Topa pulak ka sawm hi. Na tapa nuntakna Topa a thakin na sathau hong nilh inla, aw Topa ka leite lok inla, a gingkhiate a hawmin Topa gingsak lo a, nuntakna le Topa lungtangah Topa ciba kituh thei dingin thupha hong piaksak ta in. Lungdam ko in Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah. Kha le i thu ah i pai pah ding. Hih lai-ah bang kimu hiam cihleh Ruth tangthu i sut siminah a tamzaw i dipngek, i laingek hong vut thei gige inah. Bang hiam cihleh a teeknu Naomi hinah, amau mota pen Orpah tawh Ruth tawh hinah, ahi hang kamsiatna tawh i ci diam, a pasalte tuakinah hong sihsan baih citciat hi. Tuninah tua bang daninah hong sihsan baih tak cianginah Ruth a lian 1 a neu 1 i sim ciangin Judah gam sungah om Bethlehem khua-ah kialpi hong tungin, tua tak ciang amaute cimawh mahmah ih manah Moab gamah hong pem uh hi. Moab gamah hong lal uh inah, tua Moab gamah hong lal tak uh cianginah a pasal Elimelek hinah, a tapa nihte min pen khatna Mahlon hinah, nihna Khilon hinah, cianginah a zi min pen Naomi hi. A zi min pen Naomi hinah, Moab gamah hong om tak uh cianginah tua a pasal Elimelek hong si-in tapa nihte tawh Naomi pen hong khuasa uh hi. A tomin gen zenzen ding hiang. Tua bang danah hong khuasak tak ciangunah a teeknu pen lungmang mahmah inah, tua bang danah Moab mite zi-in hong la inah, a khat min pen Orpah hinah, a khat min pen Ruth hong hinah, tua bang danah a gambelhna uah zi le ta inah hong kimanto uh hi. Moab gamah kum 30 bang hong teng uh hi. Tua bang ten tak uh ciangin ah Ruth a lian 1 neu 5 i sim ciangin ah, Tua ciangin Mahlon le Khilon si a, tua nupi a tapa nihte tawh a pasal in sihsan hi. Tua ciangin Moab gam panin amau tegel tawh Judah gamah hong ciah kik uh hi ci. Tua bang dan inah a tapa nihte in sihsan inah, a pasal in hong sihsan inah, ahih tak ciangin ah a mo tegel bek tawh hong khuasa in, a mo tegel bek tawh innsung vai hong din tak uh ciangin ah haksa lua mahmah ahih manin ah Moab gam panin ah Judah gamah hong kileh kik uh hi. Judah gamah hong ciah kik uh hi. Tua lai panin ah Ruth a lian 1 a neu 8 sim ciangin, ahi hangin Naomi in a mo nihte kiangah, pai un, na inntuak uh ah ciah kik un. Na nute uh tawh om un. A sisate hitaleh, kei hitaleh, nong limbawl uh mah bangin no zong Topa'n hong limbawl ta hen ci-in ah thupha pai hi. Tua bang dan ah ahih tak ciangin ah hong kingawngkawi in ah khatvei hong kapkhawm uh hi. Khatvei hong kapkhawm uh hi. Ahi hang ciahsan pah het lo in ah hih lai bang gen hiam cih leh, Topa in na pasal uh inntuak ah hong nuamsasak ta hen ci-in ah Naomi in ah tua bang a mo tegel pen pasal nei ding a khahna aw zang ci ni. Khahkhia. Bang hiam cih leh amah lah khangmui tuak, khangno lai tuak ahih manin, hih ka mo tegel in pasal nei lai ding a, nei leh tu le ta, suan le khak, suan le pak pen nei zo lai ding a, tanu tapa tawi zo lai ding hi cih pen ama muhna hi ve. Ama muhna hi in ah hong ciahsan un. Na teek pai zo, na teek nuai zo in ah nong limbawl uh mah bangin ah na pasal uh tuak inn sungah Topa note zong hong limbawl ta hen ci-in ah thupha a pai a, a kikah uh hi. Kikah ngekngek uh hi. Tua ciangin ah bangci bang ang dawng hiam cih leh, hi lo hi, na mipihte kiangah kong ciah khawm ding uh hi ci-in ah tua a mo tegel in dawng hi. A teek Naomi in ah, ka tanute aw, kileh kik un. Bang hangin kei hong zui na hi uh hiam? Amah zui teitei, neh teitei, neh cinten veve, zui teitei ciang a, bang hangin kei hong zui na hi uh hiam? Kileh kik un ci-in ah Naomi a teek nu in ah sawl hi. Note pasal hong hi thei dingin ci, hih takah a kammal ah, note pasal hong hi thei dingin tapa nei nawn ding ka hi hiam? Bang hang hiam cih leh pasal nei dingin ka teek lua ta hi ci. Note tenpih thei dingin ah pasal nei kik in ta nei thei kik nawn ding ka hi hiam? Bang hang hiam cih leh kei ka teek lua ta hi, ka guai lua ta hi ci-in ah a teekte kiangah thu hong gen kik hi. Thu hong gen tak ciangin ah pasal nei-in ta nei mah leng zong ngak zo ding na hi uh hiam ci lai hi. Pasal nei-in ah hi leng zong ngak zo ding na hi uh hiam? Ka tanute aw, note sangin kei ka lunggim zaw hi ci-in ah hong kingawngkawi in ah hong kap kik uh hi. Hih munah a khasiathuai mahmah hi. Tua bangah a nih vei hong kah kik tak uh ciangin ah Orpah in a teeknu namin hong ciahsan a, a teeknu a nam Orpah in a teeknu ciahsan in ah a nungsang lam zuan a, ahi hangin ah Ruth in a teeknu mah nam a kap a, ahi hang ciahsan loin a teeknu beel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah haksatna tampi tak om thei. Khapsa gam nuam i zotna, i zingzin tuang lamah i thukhung a lehlam in ah a kiciahsan thei, a kitaisan thei thu ahi. Ahi hangin Orpah bangin ah lungsim zang in ah teeknu nam a a ciahsan lamah i lungsimte taisak loin, Ruth bangin citakin teeknu nam a a beel dingin i thukhung ah kipna thupha Zion tate tungah Topa'n tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khutbetna tawh Topa phatkhawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Ruth in a teeknu hong beel. Hong beel tak ciang Ruth a lian 2 a neu 10. A teeknu lungdam lua. Topa in thupha hong pia hen ka tanu aw. Hau hi ta leh, zawng hi ta leh, tangval dangte nung na zuih lohna ah a masa sangah a lianzaw, a tawpkhak ngeina man na gamta hi ci vaw. A teeknu lungdam luana om hi maw? Bang hiam cih leh Ruth in a belh tak ciangin ah, hau ahi zong, zawng ahi zongin tangval dangte na zuih lohna ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Ute naute, hih takah i thukhun, situi kha i cihcihte, teci pang thum i cihcihte khawng, Jesu Pasian khat a i gengente khawng, Jesu min a kituiphum, Jesu puan bang a silh i cihcihte khawng, Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho kamtuam, kamtuam pau, khala aw i cihcihte khawng, tuni-in Naomi, Ruth in a teeknu, zawng hi ta leh, hau hi ta leh, taisan lo a, a belh cintenna pen a teeknu in bang tawh genteh hiam cih leh, tangval dangte nung na zuih lohna ci vaw. Halleluiah! Halleluiah! Tangval dangte, nungak dangte nung zui loin, Khazih pumpi mah a phuhsa ah, kha tawh vahsi tawh a leisa a phuhsa, thukhun upna gui-ah luaite ta a kip dingin Zion tate Topa in hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah! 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 Khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Halleluiah! Hih pen tha ngah mahmah kai ve. Hau hi ta leh, zawng hi ta leh, tangval dangte na zuih lohna, a masa sangah itna a lianzaw, a kanzaw a om kei a, a man takin na gamta hi ci. A teeknu lungkim mahmah. Lungkim ngaungau hi. Tua bangah hong gen mawk hi. Tangval dangte nung na zuih lohna, a masa sangah a lianzaw, a tawpkhak ngeina man na gamta hi. Tu-in ka tanu aw, lau kei in. Na nget khempeuh nang a ding kong hihsak ding ci-in ah hong kamciam hi. Praise the Lord. Halleluiah. Orpah i tangthu pen kigen nawn lo. Hih mun lian pan ama tangthu pen bei mawk ahi ve. Eng Ruth tangthu ahih leh pen hong paipai. Zawng hi ta leh, hau hi ta leh, tangval dangte zui lo ahih manin ci-in ah a teeknu lungkim mahmah ahih manin ah, na lunggulh khempeuh, na nget khempeuh kong sepsak ding hi hong ci-in ah hong kamciam hi. Hong kamciam tak ciangin ah hong pai, hong pai in, lo a kho mihau mahmah Boaz an sang kaih khop hun hong tung hi. An sang kaih khop hun hong tun tak ciangin, a lo nasemte nungah an sang kaikhawm dingin a teeknu in a cian pen Ruth pen hong kipan ahi. Tua in bang ensak hiam cih leh, mite hih i thukhun nualsuat in ah an sang kaih khop ding bang lelin neusekin hong pai nelin hong totcilsan mah ta leh, Ruth in an sang kaikhawmte nungzui-in an sang a kaih khopkhopna ah a teeknu lungkimna thupha ngahin, a tawpna hun hong pai, hong pai-in mihau mahmah Boaz tawh nupa pumkhat hong suak hi. Hun khat lai-in ah a pasal nusiat meigongin a teeknu tawh kikalah gap tampi tak omin, thanemna omin, khitui malte takin lungzuanna, lunglenna, pangpa huihhawmna tampi om a, himah taleh tua hunte phawk nawn lo zah dongin a teeknu lungkimna thupha gahsuahin hong pai, hong pai-in an sangte hong kaikhawm, a cih leh kaikhawm mah-in, tua tak ciangin ah a lupna va lum leh a khekhuan tawh lamah va kiguang, a cih leh va kiguang mah-in, tua bang danin ah a teeknu thu mah a sep tak ciangin mihau mahmah Boaz in lunglengsak loin a zi dingin ah hong la-in pumkhat hong suahpih mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Ruth pen mihau mahmah Boaz in ah tua bang danin ah a pumpi, ama pumpi lang phel lang khat ding zah dong a zi dingin ah pumkhat sakhat a suahpih mah bangin mite in thukhun pen na taisanin na nualsuatin hong deusawhin hong simmawhsak mah taleh ei a dingin gupna bucing vankhua le tui i tan nading na hi zaw hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pen tha ngah mahmah kai ve. Tua ahih manin ah i thulu in bang gen hiam cih leh, aman den a i simna hong ciahsan uh a cihcih hang, ciah kei nung, hong cici dawn kei in, na Pasian keima Pasian hi ding hi ci. Sim suaksuak leng sihna cih loh buangin hong khen kei ta hen ci lai hi. Praise the Lord. Tuhun i huih nuam dante niam vat zel, sang vat zel in ah, leitung huzap in hong dep mahmah ta ahih manin ah, tuni in ah i thukhun laigil taktak ah pen khauh taka dinkip hun hi cih pen i gen phapha nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in pasal a nei lai ding zong kiom kha ding. Zi a nei ding zong kiom ding. Tua hun takte pawl dang zong kila mai thei. Pawl dang mo zong kinei mai thei. Ahih kei leh pawl dang mak zong kinei mai thei. Tua hun tak ciangin nu hing ci loin, pa hing ci loin ah i thukhun khahsuah lo dingin, Ruth bangin ah teeknu a bel dingin, Zion tate i thukhun a belkip zo dingin Topa'n mipi le Zion tate tungah khaici posak hen la thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen tha ngah mahmah kai ve. Ka sungah hong kilawh zah in ah ken a gen siam lo ka hi a. Ciangin ah kuakua in Pasian thu hong gen zong mi gensa vive mah hong gen kikkik hi. Mi gensa vive mah kigen kikkik, en zong i gensa mah i gen kik hun tam mahmah. Ahi hang kammal khat Topa sathau nilhna kisam hi. Topa in sathau a nilhna le a thaka kisa hi. A thaka khum kisa hi. A thaka i an kam hong lim hi. Halleluiah. Tua sathau nilhna a kisam mahmah hi. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah na Pasian keima Pasian hi ding hi cih pen tuni in ah PL nupite kum khat, kum bul January kha pan November kha, kha tawpah tua thu i thulu ahi hi. Ciangin ah Galatia lian 6 neu 9 ah na hoih sep cimtak kei ni. Topa'n a hun a cin ciangin thaman hong pia ding hi ci. I nupite i bulphuh hi. Tua ahih manin tuni in na hoih i cih ciangin ah a hoih tampi tak om ding hi. Hoih mahmah lel kha ding hi leitung lamah zong. A hangin Lai Siangtho kammal in na hoih a cih pen bang hiam? Hih thukhun mah a gum cintente, tua pen na hoih ci-a amah a ciapteh ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tangval dangte zuih lohna. A haupa nungzui tuan lo. A zawngpa nungzui tuan lo. A teeknu a belhna pen tangval dangte zui lo hi ci-in ah a kiciamteh ahi. Amen. Amen. Tuni in ah ka lungsim ah hih thu hong giak mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah Ruth bangin ah citakin teeknu a dam lai siah nusia loin, tuni in teeknu teekpa awi mah tawh pasal a ngah kik bangin, tuni in ah ei zong tanglai i pu pate upna hing lai ahih manin, tua gui-ah, tua gui a lenkhawmte, tang mi siangtho lampi a zuikhawmte in tuni in thanem hi ta lehang, tha ngah hi ta lehang, ngah khol lo hi ta lehang, lawp hi ta lehang, lawp lo hi ta lehang, i Pasian nungngat ngei lo ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi mawk ahi ve. Naomi in ah tangval dangte na zuih lohna, a zawng hi ta leh, a hau hi ta leh, tangval dangte na zuih lohna a cih a khiatna pen tua ahi ve. Tua ahih manin ah i thangah ni, i thangah loh ni, i thanem ni ahi zongin ah, i lawp ni, i lawp loh ni ahi zongin ah, i senpi hun, i senpi loh ton in nangawn in ah, tuni in Pasian nungngat lo ding, biakinn nuak lo ding, biakpiakna nuak lo ding. Halleluiah. Tua ding pen a kisam mahmah, a kisam mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah puankhuh nuai-ah na khuisatna zong kiliah lo Topa'n hong mu hi. Na hu, na husan hiauhiau zong Topa'n ngaihtaka za hi. Topa'n na lunggimna zong thei hi. Na lungkhamna zong thei hi. Tu mahmah na ngaihsutna seihkuian Topa'n tel lua hi. A hang, Topa aw, ka bawlna khempeuhte nangma minthan thupit nadingin thupha hong pia in ci-in ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Tua hi na Pasian, keima Pasian hi ding i ci zo ding a. Tua ahih manin tuni-in ah nupite, nakpi takin ah tuai luai-in ah nauno tawh hi taleh, naungek tawh hi taleh na kithuah uh a, a hang paulap zong het lo-in ah biakbuk pai tantan cih kong muh ciang ka angtang a, zong kong kipahpih a, ka angtanna zong hong lian mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in na Pasian, keima Pasian hi ding hi. Ruth bangin ah teeknu beel hi-in ah, tuni-in kha gam kha sung i bualna ah, Topa gam khuapi tualnuam i zotna ah kial le bah hun tampi tak om ding hi. Tuai luih hun tampi tak om ding hi. Khat veivei maitai lahna zong hong om thei kha mah ding hi. Ahi hangin tuni-in ah Ruth in a teeknu a belh mah bangin i thukhun nungngat loin i thukhun gum cinten dingin Zion tate Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih ni ei le. Amen. Lungdam ei le. Hun khempeuh chairman khut ah ap kik ni. Eite lakah hanthotna nei siapa Topa'n thupha